Woo wichtich es diene Famielje fa die? Väajen Sindach jinjen wie wieda met de Rieej von Bootschoften Wieeten. Wua wie kjikjen nu no de Wieeten, waut ons aus Läwenswota Kjoakj wichtich sent. Un Wieet es een Wajch von Denkjen, waut leiden deit no een Wajch von Läwen. Un soo väajen Sindach hauden wie eene Kjinjasäajnunk bie de Kjoakj un Pastor Jacob vetald aun Famieljes. Un soo eent von onse Wieeten es, wie sent eene Kjoakj fa Famieljes. Daut jeft eene Freid, Gott deenen met de Menschen, dee wie leewen doonen. Un soo, wan dit ons een Wieet es, woa wie wellen aunfangen, dit to denkjen, daut wie wellen aunfangen, om dit to läwen. Un waut passieet, wan wie aunfangen, dit to läwen? Wie doonen investieren en onse Famieljes. Wie doonen investieren en onse Kjinja. Wie doonen investieren en Ehes. Wiels dit sent aules Dinja, waut ons wichtich sent. Un soo, wie seenen daut en onse Kultua, jieda Mol sent Kjinja emma to Sied jeschowen. Un du kaust nich no de Kjoakj komen, bat du ieescht 12 ooda ella best. Ooda du kaust nich biem Desch sennen, hia sent bloos de Groote. Un soo, wie haben de Kjinja to Sied jeschowen. Oba en Werkjlichkjeit seenen wie, daut passieet uk en Jesus siene Tiet, en Markus Kapitel 10. Seenen wie de Jeschicht von Jesus un de Jinja sent doa, dan komen de Famieljes han un dee wellen äare Kjinja no Jesus brinjen, daut Jesus kaun een Säajen opp an spräakjen. Un dan de Jinja sent doa, no, brinjt dee nich no dän Meista. Jesus es drock un hee es meed. Un Jesus sajcht, nä, lot de kjliene Kjinja no mie komen, wiels an jehieet daut Kjennichrikj. Un soo, wie seenen, Jesus wieren Kjinja soo wichtich. Jesus wieren Famieljes wichtich. Soo, wie wellen uk aunfangen soo to denkjen un aunfangen soo to läwen. Soo, wan wie aunfangen soo to läwen, wie woaren investieren en Famieljes. Wie woaren investieren en onse Kjinja. Grootet Poat von daut niee Jebied, waut wie buen doonen bie Läwenswota Kjoakj, daut es om de Kjinjakjoakj jrata moaken. Daut doa kjennen mea Kjinja nenkomen un daut dee kjennen von kjlien aun Gott sien Wuat hieren. Un soo, wie wellen investieren en Famieljes un wie wellen investieren en Kjinja. Un ekj well die Moot toospräakjen, fang uk aun dit to denkjen, daut du aunfangst dit to läwen deist. Veleicht best du en eene Famielje benn, veleicht hast du uk Kjinja. Un du sieekjst Wäaj, om an bäta christlich opptotrakjen. Un dan well ekj die sajen, daut opp YouTube bie Läwenswota hab wie eene Klauss, waut sikj nant Weisheit fa Elren. Dit es eene Klauss, wua du kaust diene Kjinja opptrakjen von gaunz kjliene Babys, bat dee gaunz oolt un erwossen sent. Un soo ekj well die Moot toospräakjen, wan du sieekjen deist fa bätre Wäaj, om diene Kjinja opptotrakjen, dit es eene soo goode Klauss toom derchgonen. Ooda veleicht best du noch nich, hast du noch nich Kjinja, oba du best befriet. Un dan west du kjikjen, om diene Ehe stoakja moaken. Wie haben mearere Bootschoften hia bie Läwenswota Kjoakj, waut sikj haundlen doonen aun de Ehe. Un woo wie kjennen daut stoakja moaken. Soo ekj well die Moot toospräakjen met daut. Un veleicht sajchst du, hey, ekj sie noch nich befriet. Ekj won noch bie miene Elren tus. Well, dan roopt de Bibel ons toom onse Elren ieren un toom onse Elren respakjten un jehorchen. Un soo, daut sent Wäaj, woo wie kjennen investieren en onse Famieljes. Un wie sent eene Kjoakj fa Famieljes, daut jeft eene Freid, Gott deenen met de Menschen, dee wie leewen doonen. Wan die dit Video haft jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no june Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.